Talofa, good morning. Ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia, ma le ola vaivai foi o lenei faatauvaa. Malo le soifua manuia, malo le folau. Ia, e i ai le talitonuga ua malolo lava nei i totonu o maota ma laoa mai feau masani o le aso. Ia, e pei ona i ai ia tatou feau masani lava, aua o kota ia, a le usu lava e faigaluega, ia e fai lava nai feau, toeitiiti lava uma ona sala atu le lausului o lou togafai. Toeitiiti lava uma ona sala atu le lausului o le togafai, ia, ona tatou taunuu loa lea i le mea foi lele o le faasaga ua malolo. Good morning, good morning Samoa. Ia, o a mai lenei le aso Tofi lenei, le aso 21 o le masina lenei o Aukuso, 2025. Ia, faafeiloai atu i le mamalu o si o tatou atunuu, po o fea lava o e mafuta mai ai i Samoa nei po o atunuu e mamao. Ia, faafeiloai atu i lenei vaega o le taeao i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ua taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou ola faatauvaa. Ioe, lea ua toe 2 minute ona ta lea o le itula e 11 i Samoa nei. Ia, ae i ai le talitonuga, ia ua tatou usufai foi i galuega masani. Lea o le taimi lenei ua lea atu le matou fale e aumai le falaoa e ai ai le toto alaisa. Ia, e kopa i toto le isi matou fale, ae toto alaisa matou. Ia, o lea la e faifai lava le ma galuega ma si ou atalii. Faauma ona vali le ma fale, le vale sima, ia, ona la o au ia lea ou te galue atu i le matou togafai. Ia, tatou talatalanoa i lenei vaega o le taeao, ia, i le tatou feiloai foi i manuia o le tatou Matai Sili. Ia, ae e i ai foi le talitonuga o lo o i ai nisi o si o tatou atunuu o lo o alafai mai i lenei taeao i tulaga foi lea i faanoanoaga ona o le valaau paia a le Atua i nisi foi o aiga, ia, o nisi o nai tagata matutua po o matua tausi, o nisi o i latou i le ituaiga talavou lea e i ai ia Kota, ia, ma nisi o aiga ua valaau i ai le Atua i alo ma fanau. Ia, faafeiloai atu la si o tatou atunuu, Kitiona Talimao, soifua manuia, ia, o Papalii, ia, o Tuafono Shepherd, ia, o le susuga i le Alii Aoao ia Timo Laulagi, mafuta mai Alaska, ia, o Tuala Sea Alexander, ia, o Sia Oti, soifua manuia, James Esera, faafetai lava le mafuta mai lenei vaega o le taeao. Ia, lea foi ua i luga o le tatou YouTube ma luga o le tatou Facebook, ia, nai a tatou talanoaga foi i lenei taeao. Ia, e pei la ona mafuta mai ai ia Simalila Leiataua Ah Chong, lea mafuta mai luga o le tatou Facebook, ia, o Sulita Taisia Johnson, ia, o Mautinoa Fuga, o Lili, o le susuga ia Neta. Faafetai lava le mafuta mai lenei vaega o le taeao. Ia, o ia Katina, Katinali Pio Leala, ia, soifua manuia, ia, o Tuika, ia, o Penina Sua, Eterei, ia, o le susuga ia Junior Moleli, ia, o Maria Lesina Tavae, faafetai, Ime Filemu, soifua manuia, ia, o Erica Maoe, faafetai lava le mafuta mai, Aloma Mano Lole Sio Mika, ioe, se paaga tuai foi a le tatou Kota ma le Faleoo, ia, o na o ia Williams, ia, o Faasala Atoe, ia, o Muliaga Tele, ia, o Miriama, o Ausage, ia, soifua manuia, Kolita, ia, ma le toatele o si o tatou atunuu lea ua mafuta mai, Lema Filo, ia, Neta Leo, ia, faafetai lava le faatasi mai lenei vaega o le taeao. E i ai nai vaega ia e ao ona faailoa atu i si o tatou atunuu. ae tatou te le i faagasolo atu i le tatou talanoaga. Tatou, o lo o i ai le se vaega o lea foi na faasoa mai le susuga ia Manatu Lelei, ia po o le tulaga foi lea o le faasilasilaga. Faasilasilaga mai le Konesula o le Malo o Samoa i Niu Sila faapea le Fono Faufautua a Samoa. Ia, e valaau atu ma le faaaloalo i le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu, o le a faia le tatou faigalotu tuufaatasi a Samoa i le Maota o Samoa i le Aso Sa nei, le Aso Sa lea o le a lumanai nei, i le itula e 4 i le afiafi. Tatou te tatalo ai i le Atua ia faamanuia le alo atu o Samoa i le faiga filifiliga a le atunuu. Ia, ia iu ma le manuia, talia so o se tagata, so o se isi lava. Ioe, lona uiga, e le faia ai ni faiga vaega faaupufai i le talosaga lea ua faaleo mai, po o le faasilasilaga lea, e le faia ni vaega faaupufai pe e te FAST, pe e te HRPP, ia pe e te a, ia, ae so o se Samoa e fia malaga ane i le Maota o Samoa, ia, fai ai le feiloaiga lea. Ia, o faafetai sainia e le Taitaifono o le Fono Faufautua a Samoa i Niu Sila, Tofilau Ted Stanley, faatasi ai ma le Konesula o Samoa, ia le Afioga ia Afemata Palusalue. Ia, o le isi a tatou faaaliga nei, o le aso, aso Tofi 21 Aokuso, ia, lea o le faaaliga lea mai le sui o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea i fea, i le vaega lea i Faleaana, ia Aana Alofi numera 2, ia, le afifio o Aiono ma Leaupepe, Susu Sua ma Toleafoa ma le Taauso, le mamalu i le Falefitu ma le igoa matua ia Tauauvea ma upu ia te oe le Fale o Fasitoo. O le a faia le tatou faalauiloa Aso Tofi 21 o Aokuso, po o le aso, ia, i le itula e 3 i le aoauli. Lona uiga o lea e maua le taimi. Lea toe 4 itula, ia, toe 4 itula tatou toai taunuu i ai, ia, i le Maota i Matavai, ia, le uluai pou o Malo, ma le faaaloalo lava, sainia Ape Leulumoega Sofara. Ia, susu ane i ai tatou Anoamaa numera 2, ia, susu foi Aana Alofi numera 2, ia, susu ane faalogologo o a ni vaega o le a saunoa foi i ai. Aua o le taimi lenei, ia, o talanoaga a sui ma o latou itumalo, o talanoaga a sui ma o latou itumalo lea e faagasolo, ia, ae e le o le tulaga foi lea ua uma tatou road show ia na i ai, ia, o talanoaga lava a sui ia ma o latou itumalo, ia, e pei ona masani ai. Ia, mai le sui o le tatou itumalo Vaimauga numera 2, ia, ia Taimang Jensen, ia faatalofa ma ofo alofa atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso i si ou itumalo Vaimauga numera 2. Ua toe nei o se aga ona tatou taunuu lea i le tatou faiga filifiliga mo se manuia o si o tatou atunuu pele o Samoa aemaise o se leo e manuia. Ia, manuia tutusa ai aiga uma o Vaimauga numera 2, si ou itumalo pele. Faafetai tapuai, faafetai tatalo. Valaau atu ma le agaga maualalo ma le faaaloalo i ou aiga uma ma uo e masani i so o se tafa o le lalolagi. Ia, faaali lau lagolago i lou atalii, ia, lau tama fanau, i lou afio mai, susu mai, maliu mai, faatau sau papakiu manogi, matagofie aulelei i ona teuga eseese. O le a faia i le aso Faraile, le aso a taeao, 22 o le masina lenei o Aokuso 2025, seia oo atu i le aso Toonai. Ioe, ia lona uiga e alu atu lava, taeao le tatou papakiu alu atu ai ma le aso Toonai. Ia, valaau, pe a manaomia, valaau mai mo sau oka pe a manaomia. Ia, valaau atu foi i aiga ma paaga i atunuu mamao, faatau sau papakiu ae momoli e matou i lou aiga. Ioe, faatau se papakiu ae omai la e momoli mai. Outou ia e aumau i atunuu mamao, ia, faatau se papakiu a le toeaina ma le loomatua i Samoa nei. E le faapea foi na o Vaimauga numera 2, e aofia uma ai lava o tatou aiga, a i ai ni ou aiga i Apia, outou o Manumoutele i Salafai mai nuu i tua, ia, a o la e aumau i atunuu mamao nisi o aiga, fesootai. ia na lou vili mai lava i ai i, fesootai ma le tou aiga, vaai le barbecue na la kiliva atu e le, e le tatou au kuka, le au gasese, ia o le itumalo o Vaimauga numera 2. Ia, manuia tele lenei aso, faamanuia le Atua ia i lau foai, palota, filifili faatasi ma le Atua, manuia ai Samoa le atunuu pele, palota mo Tamaleta, Taimang Jensen, Vaimauga numera 2. Ioe. Ia, o le isi a tatou faaaliga lena, ia itumalo Sagaga, Sagaga muamua, Sagaga numera 1. Ia, lea ua faapea mai, o le tatou barbecue foi. Ia, o nai vaega ia e saili ai ia nai seleni a nai sui tauva o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, tatou lagolago i ai. Tatou lagolago i ai. Ia, o le tatou barbecue $20, $20 le barbecue. O le menu, o le mamoe stir fry, ia, o le, oi, leai, e ese le mamoe, ese le stir fry. O le mamoe, o le siusiu pipi, o le moa ma le salaki. Ia, la i ai le stir fry, o le maso ma le sosisi. Vaai ai, $20. Ia, o aso, o aso e fai ai le tatou faamoemoe, aso Faraile o le aso a taeao. Ia, mai le 11 taeao ua ready, seia oo atu i le, ia ma le Aso Toonai, e amata le 9 le taeao. Ioe, faafesootai numera ia mo Sauoka, tatou Sagaga numera muamua, ia, tatou lagolago i le tatou sui, Samaina Kirisome Tulimatala Taulopapa. O le komiti malosi lea o lo o taitaia, ia, e le tatou sui foi sa faapea ona le faamalieina nisi o vaega o le Tulafono i lana monotaga faatoa atoa nei ia Setema, a o lea o le a fai le palota. A lona uiga ana faapea e fai le palota i le tausaga fou, i le taimi sao, ia, e agavaa lava ia le tatou sui tamaitai ia Tupai Faaleo, ia, o ia la lea, ia ma le susuga ia Niulevaea ma le tatou komiti. Lele, e i ai i totonu ma le isi, ma le isi au, ma le isi au faatoeaiina aulelei lele, aulelei auleaga. Ia, si ou uso ia Lealali Maliko, ia, o tonu ia Ele, ia ma le mamalu o le tatou aufaigaluega, ia po o le tatou komiti o lo o galulue, ia vaai nai $1 e tapenapena ai nisi o fuafuaga a le sui faaolioli. Valaau numera 773 2280, 720 1045, 720 2436. Faafesootai ai le tatou komiti, ia, mo se barbecue. Ioe. Ia, ma tatou nisi o tatou faalauiloa mai sui, mai nei a tatou sui. O le taimi lenei o lo o faagasolo, oi leai, Aso Tofi ma le aso taeao. Fiu Faaoletane Ponifasio Vasa, sui tauva mo le itumalo o Palauli numera 2. Ioe, la e faaauau pea le faasoa lea i ai ma le aso, ia ma le aso a taeao. Ia, o le aso la o Gataivai, lea na amata i le 9 le taeao seia oo le 9 le taeao, ia nofoaga le laoa o Pailafiti. Ia, o le 4 nanei le afiafi, o le nofoaga o le fale o le komiti puleia. Ia, a o le aso la taeao, aso 22 Aokuso 2025, afa le 8. Ia, o Papa Gautavai, ia, o le nofoaga lena, ma le 4 le afiafi, ia, o laoa o Fiusetu. Ia, susu ane, faaali sou finagalo, o le a lava le mea e ke finagalo e fia fesili ai i le sui. Ia, e augofie foi le sui e tali le tulaga lena. Ia, pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu, ia, ina ia tatou sui foi ma latou nisi o vaega o lo o faapea ona faailoa mai. Ia, ae le gata la i lea, lea ua ou tago atu i luga i le post, pe a manaomia mo mea o sei, o ula faasolo matagofie, mo ni o a ni faamoemoe. Ia, ae le gata foi i lea, lea foi tatou tapena atu i le Aso Sa. Se ua matagofie lava le faatau o sau faasolo aulelei, ia ma le susuga ia Tanuvasa Fiaui Papaata, ia, e te faafesootai ai i se ula matagofie. Ia, e le o ni fualaau foi na e alu loa mamae. E ula, o le ula lea, e te ula nei e te toe ula taeao, e uma lava le vaiaso e ula uma ma le faaiuga o lenei tausaga, pe a teu lelei, ma le sei i sitaili faaneionapo, i sitaili eseese, lanu eseese. Faafesootai la le numera a le susuga ia Tanuvasa Fiaui, 734 4904, 734 4904, ia po o le 738 7157, 738 7157. Ia, faafesootai ai lagolago o se tamalii lagolago foi i le tatou Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, e aifiofilo foi lava i mea e fai ai faamoemoe a le tatou aiga o le FAST. Ia, o le tulaga lena i nai vaega ia ua mafai ona faailoa atu. Ae momoli lava le agaga faafetai i le tatou kamupani o le Motoga, ia e faaauau pea ona galulue faatasi ma le tatou kamupani o le Motoga, ia i le tulaga foi lea i le aumai foi o le lagolagosua ia e tusa ai foi ma nai a tatou polokalame e faifai atu i lea aso ma lea aso i so o se taimi lava. Ia, ae o le tulaga lea e i ai nei, o lo o faaauau, vaai i te i ua galo i si o tatou atunuu, ne i te i ua uma oloa ia na tapena e le tatou kamupani e faaauau ai le Aso Sa o Tama, le faapitoa mo le Aso Sa o Tama, lea ua uma le Aso Sa o Tama. Ae i ai nisi o le atunuu ua le fetaui i tulaga i le seleni i lena taimi po o lena vaiaso, ia lea la ua faaauau seia oo i le aso 30. Ia, Puleava Pomele o simiti mai JSJT. Ia, malo lava le soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Faafetai le faatasi mai. Ia, o le tulaga la lena, o lo o faagasolo le tatou faapitoa, ma ua uma ona tapena e le Motoga oloa mo le tulaga mo outou ia e le i maua le faapitoa i le vaiaso o le Aso Sa o Tama, ia lea ua faaauau seia aulia le aso 30. Ae a faapea e uma taeao ia tatou oloa ia ua uma ona tapena e le Motoga, ia malilie la, ia ua uma i ina ma le tatou faapitoa. O lo o faagasolo lava le tatou faapitoa i a tatou masini mo galuega tetele, faatoaina o fanua, ia, e manaomia ai foi loli, o lo o i ai a tatou loli pau 10, na i ai foi a tatou loli foi nei pau 6, loli laiti ma loli lapopoa. Ia, faafeiloai atu ai ia Auapaau i lenei vaega o le taeao o lea e mafuta mai si ou uso ia Suenu. Malo le soifua manuia ma Aiga i le Tai. Sole, ia, o lea foi tamalii iloga lana tautua. Faafeiloai atu pe a faapea o e mafuta mai i luga o le pasi, lau Afioga po o lau Susuga foi Auapaau, ia, malo lava le tautua i si o tatou itumalo Aiga i le Tai, ia aemaise si o tatou atunuu, aua e le na o Aiga i le Tai e omai i le pasi. Oka, ia o Michael Stowers, Fotu, Leafi Vaofanua, ia o Tuaupepe, Tagaloaalagi Terry Iakopo, Teresa Samu, ia o Pua Situ Masaniai, soifua manuia i lenei vaega o le taeao. Ia, malo lava. Ioe. A o le tulaga lena, faagasolo faapitoa le tatou kamupani o le Motoga. La foi mo i latou o lo o sa fai mai booking le tatou Motoga mo le vaiaso fou i le faiga palota, faamolemole lava, e mafai lava ona toe fesootai mai se i faamautu mai lava taimi e taunuu mai ai vaalele o lo o outou malaga mai ai. Pe taimi o le vaalele lea ou te manaomia. Taimi o le vaalele, aemaise outou o lea e piki a outou taavale rent i le malae vaalele. Na ona e toe eutasi mai lava o Kota seia ou tago atu e toe siaki atoa le tatou lisi, fa lau pepa. Fa lau pepa e le gata o tatou malo, le faletalimalo, ia, a o malo e malaga mai piki a latou taavale. Ioe, ia, i le malae vaalele. Ia, o nai auaunaga na o lo o galue atu ai ia Kota i Samoa nei. Ia, e leai lava se isi ua faaletonu se tulaga i se taavale e piki i le malae vaalele. Ia, ae mo outou ia o lo o mo le tatou faletalimalo, na ona toe faafesootai mai lava Talatofi Samoa, ia o Faapoi Lopaaulo, ia Nia Vaa, ia si ou tina ia Nia Vaa le mafuta mai. O Nia la, o lana booking, o le faaiuga o le tausaga. Ioe, ia si ou tina ia Maimoaga i Sini, tautolo, soifua manuia i lenei vaega o le aso. Ia talitonu ua uli outou i Amerika, ia o Kima Res. Ia faafetai, faafetai lava le mafuta mai. Ia tatou talatalanoa foi ma faasoa i lenei vaega o le taeao. Ia o Sikareti Sio. Ia, mo auaunaga na, faafesootai mai tulaga i faletalimalo, 27001 le numera o le telefoni, lena foi ua fai booking i luga online, pe a fai e ke lelei le omiomiga o le kama lena, Vaiana, ia, o Eroni Soti, ia, o Lio Siosi, Vanaia, Soifua Manuia, faafetai lava le faatasi mai i lenei vaega o le aso. Ia, tatou faagasolo atu laia lea i nisi o tatou faalauiloa, la e maua le tatou vaiesi i le motoga. Ua alu le atoa le tatou vaiesi, o le pauta, pauta o le vaiesi, ona o le tulaga aoga i le faamai lea e pei ona i ai ia si o tatou atunuu mai puipuiga ia e pei ona i ai. Aiga Feite, Alofa Moonhouse, Lou Siliva, Sapati Mose, faafetai le mafuta mai, ia Togafau Fialii, ia o Matai Matai'a Tufuga, Suisala, o Cash Money. Oi, sole, mautinoa o Cash Money lea e sau i i, o le producer lea o le tatou polokalame i Aso Toonai ma le Motoga. Ia po o Eva Evaga o le Aso Toonai. Ausage Mataitusi, ia o Nati Voa, faafetai Faalava, ia, Ae sau loa ma le vili. A o lea tatou te i luga o le tatou polokalame, se i ou tago atu la e oomi le mea lea. Ia, o Rita Lennox, ia, o le susuga ia Faitoga Sofina Anakose, 15 minute e tea ai le itula e 6 i le taeao i Perth i Australia. Ia, o Ana Rosa Farao, Juliana Smith, ia o Lano Mose, Valelia Tatofi, faafetai, faafetai le faatasi mai i lenei vaega o le taeao. Juliana Smith, le mafuta mai. Ia, le faafetai mai ia le tina ia Ania Vaa, ia o Laulu Manila, Tau Kalolo, ia, faafetai. Tatou faagasolo i nisi o tatou talanoaga i lenei vaega o le taeao, ae le i oo atu e pigi le koko alesa. Ua ou te iloa, e uma loa le tatou talanoaga, keu loa ma le, keu loa ma le tatou meafaigaluega lea, se i faauma ina sala le sului lele ua maua atu e le la. Lima le mamea, ne mea lima, soifua manuia, Lano Mose. Ia, o le tulaga lea e fia avatu ai se talanoaga foi o faalavelave tutupu i luga o le auala. Virginia, soifua manuia, si ou aunty lea, ia o Pula Smith, ia o Mowena, le Alofi Laulu, Angelina, ia o le susuga ia Eric Tupu. Ia, o le tulaga lea e i ai le se talanoaga i le taeao lenei, ua matauina le tele o faalavelave e tutupu mai luga o le auala. Ioe, o le tulaga lava o le soona o, ia, e vaai, e eseese lava ia faauigaga a tagata. E ese lava le alu i le atoa i le galuega, ese le alu i le atoa i le mimita. A tupu loa la lea o faalavelave, ia ona tulai mai loa lea i se tulaga foi lele e le gata faaletonu le meatotino, leaga le taavale. O le a la le mea o le a tua i ai le momoliga o nai fanau i galuega, o nai aiga i o nai fanau i aoaoga pe a faapea e toe ae aoga aua o lea e faaauau ona malolo. O le a le mea o le a tatou tua i ai? A talu talu ai le soona fai, talu talu ai le soona alu, talu talu ai ia le uiga foi lea o le mimita. A se lelei lava si aukulikuli foi lele i uiga faautauta lelei. A Iulieta Taito, ia lea ua malaga mai le faiga palota a si vaega sia. Ioe. Ia, e talu talu ai le molemole soona alu i le tulaga o le mimita. Ae a e alu lava oe ia i se tulaga o galuega, vaai, e eseese lava mea e o, le ituaiga saoasaoa. E i ai le saoasaoa o la e te alu i le galuega, la e tulituli atu lou taimi, ia o galuega foi ia faaofisa ma mea faapena. Ae e i ai le ituaiga alu lea ua ta vaai ai nei, sole, e le i oo mai le taavale ae ua ta faalogo i ota taliga la malepe ota taliga i le patu mai o sipika, a o le alu la oka. Ioe, pei la o le tulaga lena a toe avatu lava faafautuaga, ia aemaise foi nai a tatou malo e malaga mai atunuu mamao, ia e le gata o turisi mai isi atunuu, turisi tagatanuu o isi atunuu, ae o nai o tatou tagata lava o lo o malaga mai, o i ina lava lea e popole ai. Aua e malaga mai nai o tatou aiga mai atunuu mamao, o le fefefe ia e feoai i tatou auala i Samoa nei. O le matuai fefefe lava e feoai i tatou auala. Sefo Paiti, Ifo, ia Sagele Kalepo, Soifua Manuia. O le uiga o le faamatalaga, o lea e malaga mai outou mai atunuu mamao, tou te o mai i le tulaga maualuga o le o taavale i na atunuu. E toeitiiti lava pai le fua maila i le isi pito. Katie Avito, Junior Tauanae, ia, faafetai, tai faatasi mai lenei vaega o le afiafi. Ia, o le tulaga lena. Lea la e sau oe foi lele e le i tea lau ova. Le e sau oe e le te ova. Sau ai ma oe e le i tea lau oga. Oka, alu soona alu le mafaufau. Ae omai nai o tatou tagata o lo o malaga mai atunuu mamao i le maualuga o le feoai o taavale, le malolosi ma le saosaoa. Ae omai nei, o tagata pito sili na tausisia Tulafono i inei. O tagata ia e malaga mai fafo. Lau tala moni lava, o tagata pito sili na tolotolo i luga o le auala, o nai tagata ia e malaga mai atunuu mamao. Ona o le a? Matuai fefefe lava. O isi e fesootai mai ma pue mai atu mai tota solo i nei alii e o ai mo limumu. Ioe. Ia, o le le i maua lava o outou e leoleo. Ioe, o le le i maua lava. Ae o le mea lea e tupu nei, a tulai mai se faalavelave tau taavale, na te i lava lea ua aafia atu ai fua ma le taavale a le isi aiga, a le isi tagata faigaluega e le i mafaufauina ia tulaga i a mea tupu se faalavelave tau taavale. Ae ua ala ona tupu, ona ua soona alu oe lea i luga o le auala. Ua e alu lava oe ia fai mai a o oe lava ma le lalolagi. Lea la ua tupu ai loa ma faalavelave, afaina le taavale a le tagata e le i mafaufauina le faalavelave lea, talu talu ai lou soona alu. Talu talu ai, ia ua matauina ua le asa lava se aso ma faalavelave tau taavale. Ioe, ia o nisi faalavelave, o le matuai ogaoga lava i lau vaai. Ioe, o le matuai ogaoga lava i lau vaai. Ia, ae o le uiga o le faamatalaga, ia, o lea o le a tumutumu si o tatou atunuu, amata atu lava i le faaiuga o le vaiaso lenei, ona malaga mai, ia alu atu ai ma le vaiaso fou, ia, e tofu uma tagata nei e malaga mai ma taavale totogi, rental. Ia, o se tulaga lelei mo tatou i Samoa, o lea e nofo le tupe i totonu o le tatou tamaoaiga e, lea e tuu le tupe i inei. Ia, e le gata i lena, ia e o e fai faatau e ave i o latou aiga, ua maua le avanoa e omai ai i faiga palota, ia ma o foi e asi ia le tulaga foi o nai o latou aiga i Samoa nei. Ia, ae a omai la nai o tatou tagata mai fafo, a o le ituaiga o lea e le o ai taavale, oka, ia lona uiga, o le mea e tupu, tele faalavelave tau taavale. O tou ia komiti o sui faaolioli, o isi taavale o le atoa lea lea ua ou iloa nei. Se i tautuana, se i tautuana i si o tatou atunuu, o outou o komiti, se i fai lelei, fai lelei ia nai tulaga i taavale a nai sui faaolioli, ia ae gata foi lea, ia o taavale na e totogi e faatino ai a outou galuega. Ia, a o le tulaga lena, ia i ai le saogalemu i le tatou faiga palota i le vaiaso fou. Ia lea, taeao le Aso Faraile. Faitau atu ai loa le 7 aso e atoa i le Aso Faraile lea. Ae o le Aso Sa ea, Aso Sa, o lea ua, o lea e i ai le poloaiga foi lea e taofi uma ai mo mea o faatosina, mo mea o faalauiloa, tulaga foi lea i pei la o faatalatalanoaga ia o lo o fai i tua i ekalesia, o nuu, i totonu o aiga, a sui eseese. Ia, o le tulaga foi la lena, ia oo atu i le Aso Sa mo le tatou tapenaga a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, vaai, lau tuualalo, ia tatala le afiafi o le Aso Toonai. Afai o na e pipii se sticker i lau taavale e faalauiloa ai tatou sui, o le tatou sao taua lena. Tatala i le afiafi o le Aso Toonai. Ia o le Aso Sa ia tapena mo le agai i le sauniga. Ia, ona oo lava lea i le Aso Sa e alu oe i le lotu, ia ua leai se mea o toe pipii i lau taavale. O le tatou sao lena e laveai mai ai foi le tatou sui, ia ne i faapea foi ua soli tulafono ma mea faapena. Ae pei e lelei ona tatala ese i le Aso Toonai. Ia, ona oo atu lava lea i le Sapati, e alu oe ia ma faamamalu lau Sapati, ia na ua aveese le faalauiloa a le tatou sui lena ma pipii i lou sa. O lea foi e pipii faalauiloa a tatou sui tauva i lau taavale. Ma o lea ou te faamoemoe, ia toe lava o taeao, Aso Toonai atoa, po loa le Aso Toonai, tatala ese loa. Ia, ina ia aua ne i upuia foi faapea, ia lale, a pisa mai nei le aualii ia i Tulafono o le faiga palota, a o la e feoai ma feaveai atu sticker a latou sui. Ioe, a o le tulaga lena mo outou uma e malaga mai i Samoa nei, a o lea sa fai mai sau booking taavale po o se booking faletalimalo ia Kota, na o lou toe eu tasi mai lava o Kota faamolemole, na o lou tago lava toe eu laitiiti mai lava au, se i confirm mai, toe lava o le taimi o le vaalele na e le i confirm mai. A o mea uma ia ua i ai nei, ua matua seki mea uma. Toe lava o le taimi o le vaalele e te malaga mai ai, po o le a le taimi e taunuu ai i fanua, ia, ina ia fuafua atu i ai le momoli atu o lou sa. ia ona e sau sao laia lea i le tatou faletalimalo. Tautuana le saogalemu i luga o alatele outou o lo o malaga mai atunuu mamao, i uma ane foi faiga palota, ia e feagai tatou ma faalavelave, ia ona e mafua mai i avetaavale faatamala. Ioe, manaia lava si a tou o lea tou te o ai outou i inei. Tautuana le ava malosi, aua ne i tagofia le ava malosi i taimi o faiga palota. Ioe, aua a e alu atu foi lele e le i tea lou oga, ona e alu atu lava lea faifai au tala foi na e pei e te e i ai se uiga foi lele la e te fia malie, ia ae mulimuli ane e tulai mai ai ni vevesi. Alu atu, tatou tapena ia mama le tatou faiga palota. O le a le uiga o le tala ia mama? Fai fiafia le tatou faiga palota. Aua foi ne i i ai, aua foi ne i i ai se tulaga o le o atu i le fale palota, fai ai fetauaiga i upu. Leai, alu atu lava oe ia, tutu, fai lau palota. A e fetaui ai i ni auo e ese a latou Vaega Faaupufai, se tatou talanoa, tatou talatalanoa. Vaai, o lau oe Vaega Faaupufai ma lau lagolago, e leai se feau a au i ai. Ae a e vaai mai ta te masani lelei, ae eseese ta Vaega Faaupufai, vaai, shh, tatou talatalanoa. Laatea ia ua avea nei mea o palota ma mea ua faauu ai gutu o le isi i le isi. E uma le aso Faraile le palota, lau ai lava i le aso Faraile le faitauga muamua, ona tatou iloa ai laia lea pe malo le tatou sui pe a. Ae o le uiga o le faamatalaga, se tautuana ma si o tatou atunuu, ioe, tautuana si o tatou atunuu. Ia, le uiga o le faamatalaga, tatou malo tutoatasi, la e mafuta mai Hawaii, Saako King, Leti Naoa, faafetai le mafuta mai. Ia, o i le tagata lea e fai mai le manaia o loka Aunese Karin, manaia o lou mikia. Ke iloa oe, ua ka le iloa, a tu ia, ua le iloa po o le a le taimi o le a ofu ai oka ofu. Ae vaai o nai oka ofu nei, o nai oka ofu e omai ma nai tagata foi nai, nai uo ma paaga. A o le mea lea i ai, a tu ia, koe fai mai, mautinoa ko taua au le sap. A tu ia foi soka mikia fulaga fai mai, mautinoa au HRPP kota. Ioe, sole, vai, se so ia ia se ko ke faavevesi. Ioe. Koe a kou vaai mai loa, la, pe laue o kino lima o umi pe laue, ae fai loa ma le saga la ngā lau sului. Ia, vaai. Vaai, o le mea lea lea ua tupu nei, ua kaokaomia uma mea uma o finagalo faaalia, vaai. Tatou vaai, tilotilo tatou ia, o tatou lava lavalava galu ai tatou tupe. Ioe, e le i o mai lava le SAB faatau mai nei umi kia fulaga meamaka. E le i o mai lava le, ia, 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 ia le vaega le Blue aumai nei umi kia o ka o ka i ka ofu. Ioe, o le mea lea e faamalulu atu ai i si o tatou atunuu, vaai, a tatou fetaui i le palota, vaai, ia tatou iloa lelei e uma le palota. A o le mafutaga, e faaauau. Ioe, e faaauau. Lano Mose, sao lou finagalo, le vaa vana, ia faafetai. Fale Seinafo lava, Faia Natapu, soifua manuia. Kaisimani Moresi, faafetai lava. JR Salvation Tugamala. A oo anga sawasawa maka o kota ke whai ako e muri kua maka o le moekolo. Sa Polu Yelu, ioe, Fuiono, ia, soifua manuia. Ia, le, le, le foi la ua silou mai. Consuela Kato, Tina Maiava-Filo, Siaa Nonu, John and Teresa To'o. Kako YouTube. Ia, o Penina Sua, ia, o Laga Ali Avia, The Cop. Ia, Fagu Aulelei, Alii Tasi, Falealili Mafuta mai Nusila, ioe, Togafau, ia, ma le mamalu o si o tatou atunuu, AK Sunshine, la e mafuta mai o i South Dakota, USA. Sole vai e i le sikeke o Amerika e whaingo ia Dakota. Vai, Korokota i ngei a Dakota o ko. Toa Brown, ioe, ia Sam Johnny, ia o Sinbad Sila, Alesana Apelu, Foleni Faasavalu, ia le mamalu o si o tatou atunuu, ia o Alesana Apelu, ia o le susuga ia Maria Ioane, morning from Melbourne. Ioe, ia o nai tulaga na. Ou te talitonu, na pau lava le tulaga ua tatou faatali i ai, o lea ua nofo, nofo fale i loto ma finagalo o si o tatou atunuu, anavatau. Ia, taatia ia anavatau aukalu a isi vaega. Ae a tatou mafaufau tatou i le anavatau a le tatou Vaega Faaupufai, e tupu pea i lou loto ma lou mafaufau, ma ou te tuuina atu ai i taimi uma, ou te savalivali lava e fai au feau ma ou faapea atu i le Atua, se i alofa mai i si o tatou atunuu, se i totofi mai taitai e alolofa i si o tatou atunuu. Ioe, ia aumai taitai e loto maualalo, aumai taitai e agamalu, e amanaia tagata, aumai taitai e tautatala i mea faamaoni. E leai ma se isi e manao i se ituaiga taitai foi lale e pei e tuulafoai le faiga o ana faamatalaga. E leai ma se isi e fia manao i se taitai e faaaoga le faaleaga e tulei ai se anavatau. E le manaomia e tatou lena mea. Tatou tilotilo, lea ua folafola mai ia tulaga ia tatou le anavatau a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o i ina tatou te tilotilo i ai i le tele o le tofa lea na faufau ai le anavatau lea. Ioe, aemaise a, ese lou fia fai, fai atu le uiga o lau tala, ese lou fia fai miliona i poloketi ia. Ou te le faapea la ou fai atu e aumai le miliona i ou lima, se i ou alu e faatau ai mea ou te manao ai. Leai. Ia, e mau eseese lava tagata. E mau eseese lava tagata e pei foi ona maua i faasoa foi a nisi. Ia, faapea e laki ai lava na o kamupani tetele. Vaai, e laki kamupani tetele, ona e tatou te le o aumaia ni uilipaelo ma ni sapelu ma ni suo e faatau i o tatou faleoloa. E laki la kamupani tetele, laki ma oe. Ioe. Afai o lata quote lena ka alu aumai o i Bluebird, la aumai Bluebird. E laki Bluebird o lea alu atu ai le tupe a le Fono Faavae. Ae manuia ka ita i oloa agagata ia e aumai. E leai lava se, e leai lava ni oloa a foi e vavega malepe o aumaia i poloketi ia a le FAST. Ioe, o le mea lena e ou te ofo foi i tagata ua inuinu i le sua, i le sua malie ma le matagofie o le poloketi o le miliona. Ae ua toe avagagofie le loto i isi folafolaga a isi vaega. E leai la se mea o i ai i le avaga o lou loto ma lou finagalo. Na e alu laia lea o oe ia e lagolago le vaega ua e talitonu oe i ai. Ae aua aua lava ne i e faaleaga le poloketi a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, lea sa manuia ai lou aiga. Ioe. Ia, o le uiga o le faamatalaga, o lenei lava o le a fai atu lava o la e... Ou te iloa ana tautatala mea faigaluega na e tutu ifo i autafa o lou fale. Ana tautala le uilipaelo, ana tautala le a foi le igoa o le mea, ana tautala suotipi ma mea oso kokiapula na ua leva ona tautala atu. Aua o le uiga o lau tala, o lenei lava e te faia atua le gasu o le poloketi, a o la le toe lava o le fai mai o le oso kokiapula, he, ana leai au e te le ai se kalo, se kalo mapo. Ana leai au e te le malosi ma faapenei ua leva ona e oti. O tala na e fai mai. A le a le uiga o le tala faapenei ua leva ona oti? Ana leai le oso kokiapula, e le maua se galuega e faagaoioi ai lou tino. Ia na o le ai ma taoto, ai ma nofo, ai ma faasaga i le lau o le faleoo. Tuufeula agai i le lagi. Ae le, lele, ana le aumaia le poloketi, e le aai lou aiga i se kalo mapo. Ana le sau le poloketi, faapenei lava o papala lou ua i le amo. Ioe, o mea na e tatou te mafaufau i ai. Aumai le oso kokiapula, aumai le suotipi. Fai a tatou galuega. E le gata na toto le meaai, a la e maua lau faamalositino. Ioe. Ia, a o le o lea ma kapisa, fai mai e manuia ai kamupani tetele, ae oti ai. Fai ma ko toe fia ni nai faleoloa laiti a tatou o i ai. O toe fia lava ni nai faleoloa o totoe i totonu o si o tatou atunuu. Ua tele lava o le mea lea ua i ai. Ia, o le a faitio la i i. Fai mai e faatau mai le fasimoli i a tatou faleoloa, faatau mai le a ma le a i tatou faleoloa laiti. A maua le tupe, e te faatau lava le faleoloa o le Saina. Tulou lava ia nai o tatou aufaipisinisi faleoloa laiti. A na faapea la e lau mai e tatou faleoloa laiti ma uilipaelo, o le a la le mea o le a alai tatou o fua i le Blueback e aumai uilipaelo ma aumai mea ia? Ioe, ia, ae sa aeae. Manuia le itumalo, Viia le Atua, na aoga le poloketi, a, o le a la a toe maua ai lou avanoa e te toe sau ai i le Palemene, pe a faapea sa e faaaoga lelei. O le mea lea, faamolemole, lea o le a oo mai le palota, o tou faia lava tala o le poloketi o le miliona. A o lena ua fai ai, na manuia ai tou itumalo, na fai ai mea aoga a outou aiga, le Paeaiga lea na uma atu. Ioe, na fai ai tou mea aoga, na fai ai tou fale lelei. Fia taimi o tou saofafai, a, o a ni mea na tou omai e ave i tou itumalo? E oo i le taimi o le campaign, e fai tou loan i faletupe. Ae a le taimi lenei? Ae a le taimi lenei? Lea e le iloa po o fea ua alu ai le tai $700,000 lea na aumai mulimuli. Lea e le iloa po o fea ua alu i ai. Leai ma nisi o ka toe vaai atu o faatau ni uilipaelo i Blueback e ave i aiga. Faatau ni mea faigaluega e ave i aiga. O le mea lena lea e fai atu ai le tala. E te pisa i le poloketi, o le poloketi lea lea ua fai ai au campaign. O le poloketi lena ua fai ai au tufaga-tupe. O le poloketi lea lea ua faatau ai au palota. Ai loa sa aoga le poloketi o le miliona i lou aiga ma le taimi lenei, ke loa le tuualalo, aua le toe talanoa i ai. Ioe, aua le toe talanoa i ai. E ala ona ou naunau au ia, ma tumau lau lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. 3 tausaga atoatoa ma le fasi tausaga. Ae na matuai tulai mai i se tulaga matagofie le faatinoga. Ioe, tulai mai se tulaga matuai maoae. Fua la i le fia tausaga o isi paeaiga. Fia tausaga o tulai mai isi faigamalo. Leai ma se mea na aumaia faapea i totonu o lou aiga. Mo'i, mo'i lava lau tala. E le mafai ona ou pepelo i le mea lea leaga o la e silasila fofoga o le Atua. E leai, leai, leai lava ma se mea faapea na tupu ai. Sau se isi aumai se suo, sau se isi aumai se uilipaelo, sau se sui faipule aumai se suo tipi, aumai ni uaea papovi, aumai se laau suisui, o se fagavao, aumai ma le vailaau, aumai le sapelu, aumai ai ma le ili e ili ai le sapelu, ili afi, moavao, upega, o mataupaa, o le vaa e fai ai le faiva. Toe aumai ma le fulisa laitiiti e tuu i ai le faiva pe a mau mai le faiva. O a isi mea? O le a le isi mea o le a ou fai atu ai ou te le fia palota i le FAST e le i maua sa'u a? A o le fesili foi mo outou ia tou te alaga e le i oo atu. A, e i ai nisi o lea alaga e le i oo atu, o le mea foi lele manao, a, afai e 3 tausaga lea na omai le FAST, manao faatolu na oo atu le manuia. Itumalo tetele ia pei o Faleata, matou i Faleata 1, 2, 3 ma le 4. O le a faafefea ona tatou faasoasoa le miliona e tasi i totonu o le itumalo? Afai na maua oe i le miliona muamua, viia le suafa o le Atua. Ioe. Ae na ona le maua oe i le miliona lona lua, e tu loa a tee i luga lou faamalu ma faaleaga le miliona le poloketi. A na lea e alaga atu le fagavao na avatu ai. A o le gale lava e, ua laki le le alu alu lava toe ola le moavao e le i seia e se isi ae ola ana ia. Ma tautala atu ia te oe. Ke tautala lou gutu. Ua laki le le fai atu faapena o le moavao. E ke tautala lou gutu ana leai au e le faigofie lou olaga faafaiava. Ana leai au na aumai le FAST e le faigofie lou olaga faafaiava penei lea ke sasa le vao. Faapenei la le ke alu ke faifafia le to'i. Ioe, ae a le mea ua i ai? Faigofie mea uma. Gagasei o le iliafi, tuu atu i ai palasi. Ioe. E le, ou te le o iloa po o fea e faavae mai ai manatu o isi. Ioe. Le uiga lena o le faamatalaga. E manuia kamupani tetele a i tupe o le poloketi lea avatu ma aumai, ona o latou lea sapalaia maia oloa ia. Oloa mo le atinae o aiga. Manuia le Ofisa o ia faleoloa e faataua mo mea o fatu laau toto. Aua foi o latou lea e aumaia. A e alu la e toto lau fatulaau pe ke alu e ke galue i lau oso kokia pula lea na faatau mai le blueback, pe ke galue i lau suotipi, e manuia oe le tupe, ae sili na manuia oe i lou maumaga, i lau faatoaga. O le fesili, sa tupu, sa tupu le miliona? Se i tali la outou ie, ie tou te alaga, e le i oo atu, e le i a ma fai tala o le poloketi miliona. A sa tupu. Ioe, lea ua tou alaga mai i, le, i, i mea ia o a ea igoa isi mea ia e faafolafola mai isi vaega. Ua tupu na mea, e tatou te le iloa pe tupu pe a. O le tala moni lena ou te fai atua. O folafolaga o le taimi lenei, e faailoga fesili pe tupu. Mea la lena lea e tamau ai lava lou faamoemoe i le poloketi o le miliona, ma ou faatumauina lau lagolago i le faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ona sa tupu. A lea tatou te vevesi nei, a, tapena le faiga palota ae toe mamulu mai i tua le tai 700,000 mo itumalo, mo fono faavae. A lea na aumai nei lava i tua, aumai nei lava nei le taeao po lava nei, a, e le i leva nei atu lava, na aumai i tua le tai 700,000 mo itumalo uma. O le fesili la, e tupu? Na tupu? Ioe, a lea na tupu. Na tupu le miliona na folafola e le Laauli a le Malietoa i le 2020 i le 2021 a o tapena ai le faiga palota? O le tali, ioe. I O E, yes. Na tupu. O le fesili, na tupu le ia i folafolaga ia e folafola mai e isi, bla bla bla. E tatou te le iloa pe tupu. A o le poloketi o le miliona, e tupu. Ma o lea ua toe folafola mai le Laauli a le Malietoa ma le Vaega Faaupufai a le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Sui o itumalo uma lava, lea o le a maua le tai 2 miliona i le tausaga. Ua faaluaina le miliona lea sa i ai. O le a lava foi tou tapenaga, a, ma e le toe i ai se, a lelei le faasoa. Ona o le a? Lea ua tele le tupe lea ua avatu. Lea ua tele le tupe lea ua avatu. Ioe. O le mea la lena lea e fai atu ai lata ita, lata ita faasoa i lenei vaega o le aso. Afai o lea na tupu i le 3 ma le fasi tausaga le poloketi o le miliona, e toe tupu foi. Na ona uma o le tatou palota i le masina lenei, a, le iloa pe oo ifo a Setema, Oketopa, ua toe run lelei le Malo e tulai mai a le FAST, ua toe on mai tua isi tupe. Ioe. E le toe o atu toe tau vaavaai po o a ni faiga faavae, o lea ua mausali ma mautu. Na pau lava le mea e fai, a sao i totonu le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, a ua lava ne i toe seei se sui mai se isi lava Vaega Faaupufai e lote le poloketi o le miliona. Pe faipule pe a, aua! O tagata pito sili na na alaga ma faaleaga le poloketi. Tuu i ai na o tagata o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. E o e galulue, leaga foi e fai ma le alofa, ona o latou e ana le poloketi. E fai ma le alofa, e lufilufi lima lelei, e le faatautala. Ioe, e le faataua ai ni fualaau faasaina. E le faaalu le aoga. Ae a toe ofi mai la ae saofafai ai vaega, isi Vaega Faaupufai, e faapena, e alu ai foi lava i le mea lea na taumafai lava e faaleaga le poloketi. O tagata na sa latou faaleaga le tauleleia o le poloketi. O au ia, uma lava ona fai lau tala. O lea foi sa ou fai atu ananafi. Ai lava seiloga e le toe i ai se FAST i le lalolagi lenei ma Samoa a ia, o le toala fanau o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, faatoa iloa ua oso so'u lagolago ou te mafaufau ou te lagolago i se pati fou foi. Ou te le toe fia lagolago ni nisi pati ua tuai a latou mea. Seiloga lava ua leai lava se FAST i Samoa faatoa ou mafaufau foi laia e vaai se isi faiga pati fou ou te lagolago i ai. O le mea e te oti ai, ou te oti ai. A. O le mea e te alu i ai, ou te alu ai foi. Aumaia upu na. Tatou talatalanoa i ai. Ma o tatou galulue i ai. Ioe. Tuaiga uma le palota. Se i ou toe alu atu e talosaga mai ni mea o le atinae. Le a le mea o le a naunau e aumai ia tupe? Le a le mea o le a naunau e aumai le tupe? E aumai toe alu atu foi e faatau ai le a ma le a ma le a. A aumai le tupe ae fetaui ma lota fia ai mamoe, po o le a le tau o le pusa mamoe e faatau lava. Ae a aumai le, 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 fai le faiga lea e fai ai, aumai mea faigaluega, aumai mea mo le atinae o aiga, na ona manuia mai lava o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi ou tu i le Ofisa o le Fono Faavae, talosaga, manaomia ni mea se i fai lau pa puaa. Ioe. Fai lau atinae puaa. Fai lau togamoa, fai lau toga puaa. Ioe. Vaai, ua lava ia tala. Vaavaai mai ua ou laina. A, lea o le a tuu le kasalaga o le lausului lele tu mai tua se i salaga agi ua uma mea atu ai o. A, sau lava mai uta i o, tau i gatai. Toe ao nai mea ia latalata mai le fale na ona moemoe lava foi lele i le aoauli i le vevela o le la. A toso lota fala i lalo i le V, ia ota tu mai loa i luga pigi loa ma le tama lea, Kaele, faatalitali le tatou vagana nei i le afiafi. Ioe, a o le tulaga lena, le atunuu pele, supporters a le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Afai na tatou faia i le 2021, tatou te mafaia. Tatou te mafaia. Le atunuu pele o Samoa, tatou palota i mea mautinoa. Aua ne i o tatou palota ma o tatou avaga gofie o tatou loto i folafolaga tatou te le iloa pe tupu pe a. Tatou te le iloa pe tupu pe a. Aua o le fesili, sa tatau ona i ai se mea e faaataata mai ai, a mea e tupu la mea ia. Tatou te toe manatunatu agai i tua, a, semeamanu faigofie lava ona fai atu, oi leai, ou te palota i i leaga o lea sa tupu muamua. A lea, ou te palota i le FAST, le miliona lele sa tupu i le 3 tausaga ma le 4 tausaga. Ou te tumau lau lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ioe. Faatuatua i le Atua. E le o faatuatua i se isi Atua. Le Atua o Samoa, le Atua faakerisiano o lo o tapuai uma i ai le au kerisiano. Ia, tatou faaauau nanei i le afiafi pe a maua avanoa ae manuteleina galuega i lenei taimi o le aso. Outou o lo o galulue galuega faavaitaimi, ia, faamalulu atu ua galo outou i le faafeiloai analeila i le amataga o le polokalame. Malo le galulue, agalelei mai nei outou aiga i Samoa nei. Ioe, ia, ma tatalo mai le tatou faiga palota. Toeitiiti lava FAST atoa tagata la e o i galuega faavaitaimi. Ioe, ia, manuia le tou aumau i na atunuu i galuega fesoasoani mai nei o tatou aiga i Samoa nei. Alofa tele atu Kota mo outou, fai lelei galuega, aua le o i taaiga ma le tupu o faalavelave, mafua ai ia na aafia mai le soifua ma maliliu ai. Ia, ae o le talanoa atu lena mai Samoa nei, i nai uo ma paaga i Samoa nei, outou ua malaga mai mo le faiga palota, tatou feiloai foi nanei pe a aulia. Ia, ae mo lenei taimi, faamolemole toe faamanatu atu ia te outou, taavale totogi, ia, faletalimalo, ia, na o le toe eukasi mai lava o kota, tatou feiloai loa. Ia manuteleina lenei aso, faasoifua ia.